says, the Lord is my shepherd, I shall not want. What does that mean? It means that you are not alone, you are not abandoned. Even ubomi bengathi awumanga, ubomi bakho bangathi awubonakali uba uya kweyiphi indawo, uthi uThixo yena akaze akushiye noba kwenzeka ntoni na. uThixo akasishiyi ngamaxesha onke, sithi abantu abamshiyayo uThixo. Uthi ke elandela ivesi, he makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. Loo nto ithetha uba uThixo noba kwenzeka ntoni na, ukuba lazy nokungazi ayovelu kaThixo. uThixo akayiveluishi into yonganantsiki, yongafuna usebenza. Uthi uThixo ke ngoku, he makes me lie down in green pastures, which means that apha akhoyo uThixo uyawuhlala wena productive, uyawuhlala unezinto ngenxa yoba uThixo uza kunika oku kutya okudingayo. He leads me in paths of righteousness. Apho uhamba khona uThixo ungcwele bangcwele, uThixo ulungile ngamaxesha onke. Apho akusakhona uThixo akaze akuse endaweni engahlambulukanga, uyakusa kwindawo ehlambulukileyo. He restores my soul. Apho udinwe khona, apho kunzima khona, apho when you are emotionally drained, uThixo yena uyakurestorisha, he renews you, uyakubuyisela kulaa ndawo yokuqala, uthando lwakho lokuqala, olaa thando lomntana, indlela umntana amthanda ngayo umntana wakhe. uThixo uyalibuyisela uthando. Apho uhambe khona lo udibene nabantu abakuphoxa ebomini, abantu abakujongela ezantsi, uthi Thixo, I will restore your soul. Ndiza kubuyisela kulaa ndawo wawukuyo, yonke into okugqithe kuyo, whatever pain wawuyifumene, abantu bekurejecta, bekuphatha ngendlela engalunganga, uthi uThixo yena, he will restore you. Uza kubuyisela kulaa ndawo apho wawungazange uve intlungu. Uthi uThixo uza kubuyisa kulaa ndawo apho uzange wava intlungu, apho zange wava i-disappointment, apho zange wathiwa uthenjiswe into ungayifumani. Uthi uThixo, I will restore that. Uza kujika uThixo akunike ubomi obutsha. He will give you everything that is new xa uhleli ukuye. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff comfort me. Indlela ebuhlungu iseza bamele, useza mabuhlungu lendlela ohamba ngayo, useza uhlekwa ngabantu, abantu bazawuthi usisibhaqa, utheni umthanda kangaka lo Thixo. Uyawuba ngathi uyaphambana apha engqondweni xa usithi wena uthembele apha kuThixo. Umntu uzawuthi ina nantsi into, inasela, hambotshisa, hamboxhela, kodwa yena uthi uThixo, fear no evil. Fear no evil. Ndiyawuhlala ndinawo ngamaxesha onke. Noba kwenzeka ntoni na, awuzidingi ezo zinto, awudingi ikhandlela. Abantu bazawuthi kuwe, njani uphi lo Thixo omkhonzayo xa kunjena? Uthi uThixo ke ngoku, fear no evil. Fear no evil. Uthini? For you are with me, your rod and your staff, they comfort me. Ziyandithuthuzela. uThixo uyakuthuthuzela ngoba yena ungaphezu kwa yonke into. Yena he is greater than everything, than ingxaki onayo. Whatever problem that you are going through, it's bigger than God. It's not bigger than God. God is bigger than that problem. Hallelujah. So namhlanje kuseni, I want to assure you bahlala kuThixo ngamaxesha onke. Noba kwenzeka ntoni na, noba kwenzeka ntoni na, noba kufike ntoni na, hlala kuye uThixo. uThixo will guide you. uThixo uza kuguide. Vula iindlebe zakho ummamele uThixo. You prepare, verse 5, you prepare a table before me in the presence of my enemies. In the presence of my enemies. Who is your enemies, Manuel?
Who is your enemies, Bangwele? Who is your enemy, Bangwele? Who is your enemy, Bangwele? Last week, when we were besimamele isermon, uthe ubrother Martins wathi nansi ingxaki inyama. Ingxaki yinyama. Inyama iyakuphatha. Inyama ixelela yonke le imali ofuna uyiva. But uYesu uthi you must die. You have to die. Yonke into oyithandayo enyameni, you have to die. Indlela ubulilo uba ungumntu onomona, awamona it has to die. Uba ungumntu onobuxoki, those lies have to die. Uba ungumntu olimenemene, ulimenemene, awakumenemene funeka wohlukane nawe xa udibene noThixo. Uba nenhliziyo engaxoli. If you cannot forgive, you must die. That it has to die. Amen. The spirit, that spirit of greed, it also has to die. All of those things, they have all the characteristics. Those things, they have to die. They have to die for you in order uba uzomfumana uThixo ngokupheleleyo. uThixo uzamfumana, but you would find that inhliziyo yakho ukuxola unawo, you don't have forgiveness. uThixo uyakuxolela, why can't you forgive? Bonke abantu abakumoshileyo emhlabeni, even nomzali wakho, nabantu bobathembile, funeka ubaxolele ngamaxesha onke. Ngoba xa ungamxoleli umntu, uyafana nothi uThixo umxolela. Because abantu babona xa bekujongile mabambone uThixo apha kubo. Izothi ke ngoku. Chapter 6, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord. Surely goodness and mercy shall follow me. Assurance. It is assurance. Surely. Thetha noba kwenzeka ntoni na. Noba kwenzeka ntoni na. uThixo inceba zakhe zawuhlala zikulandela. Inceba zakhe zawuhlala zikulandela ngamaxesha onke. All the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Kaloku Bangwele, ndifuna ukuthi kuni uThixo akasishiyi, sithi abamshiyayo. So ke ngoku ngala mazwi alapha phambi kwam abhalwa nguDavide, ndizothi uSamntu nikhululekile kude nathi. So singaphakama sizothandaza, sizombulela uBawo, sizothi kuye, indeed the Lord is my shepherd and I shall not want.